chini dophani siklarok hinkhe rang ajinano belai kheno lachijak laio tai selerjak laio. Phiyaba buini bosongni siklarok hinkhe rang ajinano borok lachijakya tai sebo selerjakya. Cherai phuruni simino borok rang ajinano swrwngwi phaio, income khainani borok swrwngwi phaio. Chini dophani siklarok hinkhe poriwibo pora laya hinkhe borok tamo wng lama hamyao se yapri selaio. Drug chalainai, o pal pal kuthum laiwi juar thwnglainai, tas thwnglainai, wngya khe buini manwi khoklainai borok drug chanai, buma buphano tekto rinai. Omo hai simi chini dophani siklarok hinkhe besirbak lama hamyao no borok yapri sewi thango. Nijini life no bahai khe bwskango songchawi twlangnai borok omo kunu uansukya, khub uansuknai kom. Hamyao mamano yapri senai bango chini dophani siklarok hinkhe. Naidi chwng buini thani chwng belai kheno swrwngmung tongo. O buini bosongni bororok hinkhe borok poriliya, pora yakrwi ri phano borok income ni lamao borok baharwi thango. Borok mechanic phano khlainai, gari phano swnamnai, bike phano swnamnai, keba khe borok hotel, restaurant jesa phano mungsa khulugwi borok income khainani borok swrwngo. Chini borok hinkhe a lama kahamo bo, lama kahamo yapri sanai khub kom. Lama hamya mamangno yapri selaio. Hinkhe naidi, chini borok khe omo hai khe mangna kwlwgwi tongsinai, drug chalainai, drug chawi thwinai. Omo hai hinkhe le chini dopha kuchugo kasawi man glak.